Halleluiah. Halleluiah. Tuni bang ni a leh? Palm Sunday hi ngiat ei maw taw. Nisuh bang a leh? Nisuh nipi hi ngiat ei. Pawlkhatten Hosanna Day a ci bang om lai cin maw. Ina Hosanna, ei a, Hosanna kici ziazia. A khiatna bang hi a leh? Hong hon in hi mawk hi, save us mate. Ina tuni pen nidang tawh kibang lo special mahmah hi. Ina biakpiaknate zong thupi sa ing. Ina nuam maw taw. Ina tampite lakah a kibang lo khat ka phawk lian pen, no zong na phawk tam in cina. Kei phawk pen bang hiam cih leh, Mang la zong sa hi a. Amen. Kawl la zong sa hi a. Ei la zong sa hi a. Ina international mah, mission vai mahmah hi. Amen. Ina kei bang a tua dah lunggulh kai ve, tua ci zeuhzeuh leh a ci kai ve. Bang hiam cih leh i mission pen Kawlgam zong mission lompi om tun tampi bawl lai ding maw taw. Hi thei leh pau pen a tuamtuam thei leng a hoih hi. Kei bang a thei nuam lua maw hi, bene pau khawng a kipan, bene pau bang thei leng, pawlkhat bang no nasemte bang pen nuamsa mahmah na hi ziazia di veu cin. Phit gawp di veu cin maw nasemna khawng. Ina nuam mahmah di maw, bene pau khawng thei leng. Ina amau pawlkhat ei pau, Mangpau la pau nuam lo, pawlkhat bel thei hi gen, pau nuam lo, pawlkhat la thei lo, thei khol lo om ci ni maw. In tua i cia i gen nopna bang hiam cih leh, ei a pen mission pawlpi hi mawk hi, halleluiah. Ina mission i cih pen tua dan ding mah hi. Biakna ci zen, pau le ngeina tuamtuam maw taw, gam tuamtuam ah a gen dingte i manin ah, ina tua ding mah a man i mindset pen tua dan a set up ding hi hang. Ken tel keng e, tel mel om kei e, ci lo ding hi hang. Halleluiah. Sin sawm ding. I tate khangnote pau zong en i tel khit tuan lo maw. Ina, en ei khangno i a Mangla pian khawng i sak ciang pen, en i tel lo hang pen, naupangte nuam na sa mahmah e maw. Lam khat pana, tua mah bang ei la pian, a music a dak pian khawng i sak cianga, en pen nuamsa ciau, ei khangnote na, na tel pha lo leuleu maw, nungai cih dana, na tel pha lo leuleu. Tua i cianga, a nia i gawmkhop cianga, a perfect hi, halleluiah. Ina, i bup tuah ding kitangsam tampi om hi Pasian thu sungah, amen. A telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Ina, Hosanna i cih ciangin a bang a leh, hong hon in, hong gum in. Hong hon in hi mawk hi. Ina hotkhiatna a kitangsam kua om hiam? Ina khatvei ciangin ah Hosanna pen kici hi, bang ci a, ciamnuihna i za ngeingai danin maw taw. Tuni pen Hosanna ni hi. Ina mi khempeuh leitung bup ah i pawlpi min a lawh ni hi. Bang kici kei maw. Bang kisu, bang ci a, mana bang kinei pian nong e. I lungsim sungah kinei thei maw. Mi khempeuh ina, Hosanna HMC a mu thei khol lo zong om thei mai maw thu ah. Thuman gen leng pen amah hong kimu, hong kipakta khin khol lo e maw. Kawlte na tawm pen man kan kuai ci sau in maw. Thuman tam gen lo leng pen hong kipakta khol lo e, a nga Pasian gensak le bek gen kul e maw. In tua hi na. Ang pakta lo om kha di, ang pakta lo ten nung pen Hosanna a cih ni hi ci a. Pawlkhat van kingaihsun thei e maw. Tua pen leitung ngaihsutna hi, ngaihsun kei ni, halleluiah. In tua pen kiphatsakna, kihsakna hi, Pasian deih tuan lo. Ina tua ei hong mudah, hong koko ten zong ei hong lo ding hi ci bang hi lo. Amau pen ei min a lo hi lo hi, Pasian in hong huh in a cihna hi. Amen. I lungsim ngiat a tawh pen en i ci, Hosanna i cih teh, ei pawlpi hong ko lo hi ci a ngaihsun lo ding a, i ngaihsut leh pen man lo hi. Lai Siangtho deihna tua hi lo. Hosanna ci a bang a leh a khiatna pen hong hon in hi mawk hi, halleluiah. Jesu i kisapna, tua pen i phawk ding kitangsam hi. Amen. In ei a, i dan a, i pai kaukau ding hun hi lo hi. Tuni pen maw, kiphatsak kei ding hun hi lo. Mi khempeuh Hosanna ci hi, tua dan hi lo hi. Pasian deihna pen hong hon in, mi khempeuh hotkhiatna kitangsam hi. Bang hiam cih leh tu laitakin ah bang hotkhiatna na kitangsam hiam? Ina Jesu ina hih hun lai ina, Lai Siangtho hun lai ci ni. Lai Siangtho hun lai ina amau i kitangsap a tuam hi. Ina tu ina nang le kei in i kitangsap a tuam hi kha ding hi. Ei teng khat le khat i kitangsap zong kibang lo kha ding hi. Bang panin ah hotkhiatna na kitangsam hiam? Amen. Pawlkhatte lungsim, pawlkhatte pumpi, pawlkhatte kha. Maw taw la sungah zong i sa ve bang hi a leh, ka kha bek hong gum hi lo, bang a leh, ka pumpi zong hong gum. Kei bang la khong hong pai mahmah nong e maw. A pualam ah ka sak khol lo hang ken, kei le kei sasa e. Worship khong kei a nak bawl mahmah hi leuleu kei. Inn khong ah maw, inn khong ah guitar khong ten kei le kei man kisai na hang a, ka post ding ciang a, hi thei kei deuh sam baw cin. Save koih kik zel e maw, delete kik zel e. Aw tung lo e maw, aw tung lo ci ni. Ina hiang Pasian thei lel maw, ina i lunggulhna Pasian thei kei a nak bawl mahmah e maw. Nong thei lo hang. Nidang bang kei ka tangval no lai, Agape a Kawlpi bang ah, singzong service khong ciang la khong bang a sa nong kai. A kitel ve maw, mi kiseh ve maw, la bang sa nong e maw. Ina cih khong hi na. Ka gen nopna bang hiam cih leh worship thupi hi, biakpiakna phatna thupi hi. Ina den bang zong khangnote zong, i vek a hi maw taw. Ina liang, diang ziahziah, lam ziahziah maw taw. Nopci sa mahmah ing. Ina thupi sa ing. Ina kei bang ka tha ngah mahmah ing maw taw. Ina bia hih nisuhte maw taw. Ina hih palm-te, nisuh tehte. tuate lam inah, diang inah lam ziahziah hi hang. Inah dena i gen mah bang inah biakpiakna pen, biakpiakna sungah damna om hi. Halleluiah. Biakpiakna sungah damna om hi. Phatna sungah damna om hi. In tua pen i lungsim ngiat ah zong ngaihsun ding hi hang. Inah Pasian i biak ciang inah, Pasian i phat ciang inah dam ding hing cih i lamet dandan zong a piang hi. Pasian pen i upna zahzah. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat bel na maitai uh cin maw. Inah Pasian i nasep zia i cih pen i upna zahzah hong sem. Ama hihna pen kilamdang lo. Halleluiah. Halleluiah. Ama hihna pen kilamdang ngei lo. Ahi hangah pen Pasian nasepna leuleu pen i upna zahzah Pasian na semse hi. Inah Jordan gun a kan ding uh ciang inah a tui luang kei lo maw ci-in ah en kei leh, bang cia, kiam lo dih, pai thei lo dih. Amau ngak lo maw taw. Ka gen thei zel mah bang inah hih automatic door te pawl maw taw, mall khawng i pai cianga man kikhak a ve maw. Kei bang nidanga Singapore om lai khat inah ei Kawlgam mi khat phukha hi ven maw, hong gen veng maw. A man ahi cianga automatic a kihong ding sa, a man pen pai kheukheu khat dih pai suak leh phul lian maw, amah kihong lo maw kai cia maw, automatic door na hi lo ci cia deh. Biakinn khat in maw, Kawlgam mite kikhopna biakinn khat. Ahi hangin ei gen nopna pen, ahi hang Pasian nasepnate ah Pasian upna hong kalh ciangin ah pen ama hihna kibang den napi inah ahi hangah i upna tungtawn ah na sem hi. Halleluiah. Inah tuate gel pen khen ding hi lo hi. Halleluiah. Inah a telsiam ding Topan thupha hong pia ta hen. Eite pen a gawmkhawm dingte ahi hang. Amen. Amen. Inah a zang dingte ahi hang. A langbai upna a nei hi lo. Bang cia, i pawlpi min pen a full cite pawlna ahi lo hang pen i upna pen bukim ding kitangsam hi. Amen. A bukim upna thupi hi. Inah a kim ding maw taw. Khatvei ciangin ah a min a kim hang i upna kim lo thei. Cin mana midang kuamah i genna hi kei maw. A sia kuamah i ui phatna zong hi lo. Ahi hangah pen Lai Siangtho tawh kituak dih a thupitna tua i gen nopna hi ei. No na nui mawk uh cin maw taw, en serious taka a kisam thu e maw. A bupkim kul e, ahi a leh a bupkim kul. Inah khatvei ciangin ah kei bang innkuanpih nu khatvei ciangin ah a kha nung sung teng bang a kha hong muansak e maw. Inah a kha cidamna hi ci. Inah a kha zingsang kha, nitak kha, zingciang kha. Inah a kha vive wan. Inah cidamna ngaihsun kei. Coffee zingsang bawl a kha hi lian. Kei bang lah khum duh ciciat te pawk kai cianga. Inah a kha inah i sang kha lo zu deuh hi leh hoih ta maw cin. Aman bel a kha pen damna hi ci mawk e maw. Ang ken bel ka lungsim sungah a khat mana damna hi kei zawnah a khum om loh mana a dam hi zaw inah a kha khiam deuh leng lem lo dih mah ci kai ve ken. Ei deih dan maw. Ena yang a ve cia a kha zong kisam, a khum zong kisam ci ni ei. A tuamtuam a thuk zong kisam maw taw, vitamin C cih khawng, probiotic cih khawng maw taw. Khat hong gen pong leng a botu tan gen pong leng. Pawlkhatte pong a kiam nuam na mual e maw. Kei ngaihsutna dan hi ei, kei experience ni ei. Kei experience khat pen pong na kiam nop vua leh hi bel, kei bel a cian mai hi, sudang pan hi kei maw. Siavuan lo hi lo kai teh. Zong man thei zong man lo thei. Eng kei experience ni. Tua pen tua Kampuchea kicite pawl in i nei ngei hia, Kampuchea. Ina probiotic pen a million a me. Ina quick trip khawng a maw taw. Datsi sa kizuak. Probiotic cin a million, a million a bung nen leu cin om ai ve. Millions probiotic maw. In thuk sisia gatam tawh kibang e. Ina lim bel lim khol lo e maw, thuk gatam tawh kibang. Kampuchea kici. Tua pen thuk ina a khum om lo. En tua pen nunglam sung teng pen tam dawn ci ke ken. Ka khat a bangzah hiam khat dawn e. Thuk sia suan suai e. Suai kai cia ka dawn dawn le ka pong hong kiam gawp e. Tua le bang hi dia le dam lo kai dia bang hiam ci ka lungmang nuam lo e. En kiteh ke ina en ke. Khatvei bang nungkal bang ya Sia Kimte maw hong pai ina innkuanpih nu ban thungetna ten pia ke maw. A pong a khan nading ci ke. Hong thau zero nading ci ke maw thunget ke. Ka ngaihsut sut le a tua pen ka nek hai tam ci kai ve. En tua pen khawl ta e maw kun. En tawm khat hong bem kik zero kai ve. Hong muten thei di veu cin maw. Ka ci takpi nungkal nunglam deuh sang maw tawm khat. Ina om e maw. En tua dan ina. Ui, a kiam nuam ten tua na ne leu cin. Ka gen nopna bang hiam ci leh a balance kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. A thuk zong i kisap hun om, a kha zong i kisap hun om. A kha vive lim sam lo maw taw. Ina a khum vive zong la, a lim sam a ihmut khawng suak maw taw kilusu, tuitu. Halleluiah. A nei lo ten zong nei thei lai maw. In tua ina a taste a tuamtuam kisam hi hang. Ina hih biakpiakna a zong pen a tuamtuam hong pai ding hi. Halleluiah. Ina dena la sungah i gen keu mah banah nambat khatna pen kha sungah cidamna om hi. Bang hiam ci leh zingsang khawng, tu zingsang bang khuadam, kei bang khuadam sa, no dam na sam thei lo, ihmut khawng ka kham lo man ei tam. Zing tung tho kei ina khuadam kei cianga kisil lo ina pai mai leng hoih tam maw ci pian e, ngaihsun pian e maw. Ai, ka ngaihsutsut cianga kei hun zang ni mawk kai cia kisil lo bel hi se i sam kei bua ci. Kisil, tuisa tawh kisil. A tua le ka khua ung lum bik bel le maw. Ina i khua khong a dam ciang ina bang cia kisil lo in om leng dam zaw sawp e maw. Ai mi kai maw cina khong khat ve. Ina paulap om leng khong kikhop khong kipai lo thei maw. Ina hianga Pasian ina a tua dan cianga upna tawh kalsuan ding deih, halleluiah. Hi kei kisil ding tua lum kik ci bang. Tua ciangah denai gen mah bangin ah biakpiakna sungah phatna sungah pen damna om e. Nambat khatna i kha Pasian tawh kizopna maw taw suakta taka Pasian hong piak suahtakna nei i mana tua pen i suahtak dandana i phatna tua suah damna om hi, halleluiah. Nambat nihna i lungsim suakta hi. Phatna biakpiakna i lungsim suakta. Bang ci leh i dian kei i lam kei ciang a thudang kingaihsun man khol lo e maw. Ina kidiang kei ina Pasian thu bek mah kingaihsun lele a tamzaw maw. No zong tua ci hong lamen ing, halleluiah. In tua cia i haksatna tuamtuam, pressure tuamtuam ci ni, pia tuamtuam maw taw, lungzinna lungkhamna tuamtuam tampi pen kimangngilh e. Ahi leh ina tua mah i attention pen diversion, attention pen kilai ahi cia maw. In tua cianga pen thudang ladang thusia i pial zong ci ni. Ina kimangngilh ahi cianga i haksatnate i bill khawng ci bang maw taw. Ina bill khawng cing baih mahmah thei maw khat veivei ciang ci khawng e. In i ban khawng tua ciang tulaitak bang datsi khawng bang cia bei baih deuh tawh kibang ci khawng e maw, om thei e. In tua ciang tuate pawl pen bei hi mawk ahi ve. I lungsim cidam, i kha cidam. A tawpna bang cidam lai hiam cih leh lungsim pumpi bang a leh kha, lungsim pumpi kha in i pumpi zong cidam ahi ve. Ka muh pen bang hiam cih leh hih biakpiakna a lamlam a diangdiangte maw, hih thungen phuaih cih khawng e, a lamlamte pen en en kai ve. Dam mawk uh hi, a cidam uh. Amah exercise khat hi maw, pumpi dam e. En pen i lam pen i dianna pen tua exercise dinga a bawl bel hi lo hi ve. Ai nga pen Pasian min phat hi cia Pasian inah Solomon inah bang hi a, a nget pen pilna nget cia bang piak thuah leh hauhna piak thuah. Inah Pasian i phat cianga pen tua i kha cidam bek un i pumpi hong cidam mawk ahi ve. Nen leu cin ia i pawlpi sungah nen leu cinah a diangdiang a lamlamte pen tua ci hi. Amen. Tua ci na sau hia? Nidang nu cinte khawng mang maw taw. Inah hong tuntung mang pen inah a kum bang a tamzaw tawh kibang e. Ka gensiatna hi lo. Amah bang ci amah mah hua, hua ak buk khawina hua a lui i om lai bang e. Hi lo amah hong gen e, amah teci panna a kei phuak tawm hi lo maw, amah hong gen ngiat. Nen kik lo cin e, video sua gen e ve. Inah amah pen ka tuana, ka tuana ci hi ven maw, a hi kei pai khiankhian se hi ve tua laitak. Pai khiankhian, pai khiankhian. Ai anga Kha Siangtho na sem hong lam hong diang inah en leu cin nungak mel kei. A kum tawm suah kei. Ka cih takpi no zong tua mu di e. Hih biakna sungah maw phatna lamna a lam a diangte nen leu cin thungente cih khawng maw, lamlam diangdiang uh, patang boihte khawng tua dan mah maw taw, paliante khawng tangval no bang mihmeh bek uh ve, dawng mihmeh bek uh ve. In tua in hih pen thusim tampi om hi. I biakpiakna, halleluiah. Tua Topa min phat ni a guai, halleluiah. I lungsim i pumpi a kha cidam tua pen thupi ei aw. Amen. Tua pen thusim na hi mawk ahi ve. Tua pen ken mukhia, no zong mukhia nuteh. Halleluiah. In dena bang pakap pu bang hi a masa amah hi zawh tantan mate hong pai khut beng ahi ve. In ka lungsim ka phawk khat pen bang hiam cih leh amah hih i dam loh ciang a diakdiak pum lam cih khawng maw taw, hih leiphiat nuam dan pian cih khawng i zawt ciang pen thakhui khawng a om ciang pen i ayung caw i nerve teng pen amah active ding kisam e, lohsia ding kisam, exercise inah therapy ci ve maw, physical PT maw, inah PT lo om lai maw mate hih a tunglam siah maw ai zong an vai zong ci mai ni. Inah amau a sapna tuamtuam neisak uh inah, inah physical therapy ai zong inah licin khan kibawl ven maw. Tua pen hong diangdiang sak uh e, thaitha khawng bawlsak inah i khut khawng hi dan hong hisak uh e, spring khawng meksak e. En i khut khawng bengbeng sak. A tua en biakinn ahi lel lo maw maw taw, tua cidam nai lo maw. A tua hua pai kei kul maw. A kisap le zong bel pai mani ai zong inah hih biakinn pana zong a kicidam thei lo a, a kha lam, lungsim lam le pumpi lam a kicidam thei. Halleluiah. Tua din Hosanna cinah phat inah diangin i lamnate pen Pasian aw kei hong hun in cia Pasian huhna, Pasian gupkhiatna, i kitangsapna i lahna i maninah tua sungah thupha om hi. Amen. Damna zong om ding hi. Inah mi nuamsa i ci in cih tua lungsim lam damna pen tuzing ka lungsim ah hong suak pak e. Inah en le hangah Late nambat 1:1na, mi nuamsa i ci in bang cia leh migilote thu a zui lo mi, mimawhte lampi a ding lo mi, mi a thusim lote phual a tu lo mi, ama nopsakna in bang cia leh kua sungah leh Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin bangah leh ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Sun le zaninah i mawtaw bill, inn bill a ngaihsunsun a ci hia leh Kingaihsun thei kha hi. Khatvei teh ahi le khabei kuan khawng ciang kingaihsun kha thei. Tua ci huai lo cih thei maw? A mi ang i ci kilungkham thei ahi le. En kingaihsun sun kha thei bil khawng peuh. Ai kei le tua nu nong tua cih, tua pa nong tua cih cih khawng e. Ai kei le ka natna, ka satna teng cinah i haksatna teng khawng kingaihsun sun thei. Ai kei i lungkim lohna teng maw tawh i nasepna, i lungkim lohna ci bang thu le la tuamtuam tampi tak kingaihsun sun thei. Ina hianginah damna pen hih sungah om na hih pen a thakin a phawk dih hiang. Halleluiah. A nuai-ah i simsuk cianginah ama nopsakna pen bangah le Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun ahi hi. I ngaihsutsut ding pen bang thu ci a le Topa thu hi. Haksatna zong hi lo. I gam vai zong hi masa lo. In i pupi hi, gam a pupi zong hi masa lo. Hua Iran vai zong hi masa lo. Halleluiah. Bang hiam cih leh tulaitak galpi thumna piang ding hi, piang ta hi cia pawlkhat bang na gen kei inah tua ngaihsunsun ahih cianga ihmu lo maw, ihmu thei lo. Ihmu thei lo ahih cianga ihmut kham lo, ihmut kham lo ahih cianga nasepna a gim tawl, tawl ahih cianga kisukha, kiliamkha, kibaikha. Ina tampi tak om e maw, an kam lim lo lai cio. In tua ahih cianga hi i ngaihsut pen a na thupi mahmah ahihna i tel ding a thakin a gen nuam hiang. Sun le zana i ngaihsutsut ding pen thudang ladang, haksatnate, gitlohnate, Pasian bangcia deihna tawh kituak lote hi lo a, ama thu sung bek hi. Amah in bangcia le luitui luang gei-a a kisuan, ama gah hunin gah a, a teh a vul lo singkung tawh kibang hi. Tua ciah a tawpna pen ka thangah khat pen kia de ka lak khat ci ni. Pen bang hiam cih leh bangah le simkhawm ni leh ahihna khempeuh ah ama pai hi. Amen. I hihna khempeuh i mapai nuam hia? I daupai nuam hia? Tua pen a thupi ei aw, bangbang i sem zong maw taw. Ei aw na i sem zong mapai ding thupi hi. AC maw taw, AC mah ciang maw taw, AC kici kha pah pan. AC ah i sem zong inah daupai ding. Paragon ah i sem zong, tua ciang ua bang le Green Hek ah i zong ci bang maw. Bus plane ah i zong. Koikoi ah i sem zong inah daupai ding, tua pen kitangsam hi e. Bang hiam cih leh na omna peuhpeuh, na paina peuhpeuh ah nang kong ompih ding a ci Pasian hi. Halleluiah. Na paina peuhpeuh ah nang kong ompih ding Pasian hi. Pasian ei tawh hong omkhawm den hia leh? Hong omkhawm den hia leh? Khatvei nitak zong zang maw taw. Pasian ei tawh hong omkhawm, hong omkhawm nuam den, hong kiukiu den hi lai. Hang pen en kitaisan kha thei. Na khawng i sep ding ciang hih pen hoih maw hoih lo, Pasian kidong mah khaksak hol lo maw taw. A diakdiak inah i cinat hun ciang, i nat i sat hun ciang thu kingen, thu i nget masak ding sanginah zato pai ding, sikhan pai ding maw taw. I Medicaid om lai hiam en ding. Kingaihsun masa thei e, khatvei te maw. A diak dam lohna vai ah, naupangte diakdiak bang. Inah khatvei ni pen ko Friday nitak ka tapa uh pen amah an ne hi inah, an ne khit ciang ka gawl ah a tang dan om ci. In a tua ma lah a zingsang lamah ngasa meh ka hih ciang vua ka huih dih khamsa ci. Tua le ko ngasa khawng a guh suak ve maw, ngasa guh khawng, a khal khawng a tang om diam ci. En leng lak kimu lo. A yanga nuam kei vua ci kei ahih cianga na kholo bang cih dih a ci. Ngaihsunsun. Ena ngaihsunsun phot ai maw. Ngaihsunsun phot. Ena sikhan pai mun zong ding maw, kile bang cih ding maw ci ngaihsun. Ka la sa maw, thu i nget kul masa ve ci. Phawk pat e maw. Ena a tua sikhan pai ding maw, tua khawng tua kithawi kei hi kei, na kholo thu i nget sa masak dih ei, Pasian tate, Pasian thumte cin. Thu ngen. Tua cia thu ngen masa, thu ngen masa. Tua cia na tang khat pia, tui bung khat dawnsak. In mawtaw sungah ngak, ena thu ngen. Thu nget khit cianga den ciang nop tuam inah pai kul lo. Halleluiah. Halleluiah. Ina Medicaid khawng a nei, i nei loh teh i pai ding pen kingaihsunsun thei maw. Ena pen cina kei leleng bel a kisam lo lele maw. In tua cia i cidamna kitangsam, Pasian ompihna. I sepsepna, i hihna Pasian ompihna kitangsam hiang. Halleluiah. Tua mana Pasian mah namba khatna i koih det ding tua tancian Topan thupha hong pia ta hen. In tua ileh hih kei hong hun in, kei hong hun in i cih cianginah a diakinah tunia i genpi nop pen muhdan a tuam dang khat ci ni. Ena a tuamtuam inah kigen thei ci nin maw hih pen. Ena a masa inah sim phot dih ni guai. Ena hih dinin zong sim khin hang inah chairman te inah Johan a lian 12na, 23na pan tua en suk pak ni. Ina pawlkhat en khawm nin maw. Jesu in mihing tapa in minthanna a ngah hun hong tung zo hi. Ken a man takpi kong ci inah hih hun khatin leitung ah, sorry. A man takpi kong, buhhum khatin leitungah kia a, a sih kei leh amah bek a om ding hi. Ahi hangin a sih leh tampi a gah thei ding hi. Ama nuntakna a itte a nuntakna mangthangsak ding hi. Hih leitung nuntakna, hih leitungah a nuntakna a muhdahte in nuntak tawntungna a nei ding hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen Jesu in ah, Jerusalem ah, bangci a lut khit teh cin mai ni maw, a kizom in ah, a gen thu tawh a kizom in ah, tua zong den cianga tawm khat i et suk ding hi. In ah tu kal pen mah, tu ni a kipan suak ve maw. In ah a kal bup pen bang week kici a leh, a thei a phawk hi om hia? Bang week kici a leh, a siangtho kal, Holy Week. A hia leh, Holy Week kici, i za ngei hia? Holy Week kici ngiat hi. Tua ciah Friday ni zong maw tawh thungetna khawng om ci bang. In ah Nipi ni, tua Nipi ni pen Palm Sunday a kiciaptehna zong a tuamtuam bel om khan te maw. In ah hi zong in ah a huampi a i ciapteh deih dia pen, tuni pen Palm Sunday. Jesu pen bangci a leh, koi pan hong lutna leh, Jerusalem khuapi sungah a lutna maw tawh, gualzona lut kici maw. In tua ciangin ah, Monday pen, Jesu in ah amau a ciaptehna pawlkhatte maw. In ah Jesu pen Bethany ah pai in ah Mary in ah a khe bang a leh, bang nu a leh, sathau nuh maw tawh, sathau nilhsak. In ah tua ciangin ah, Nipi tawh, Bodohu ni ci mai ni maw. Tua ciang Tuesday, sorry, Monday. Tua ciang ah Tuesday pen ahih leh, Jesu in ah Judah in ah kei hong lehhek ding hi ci-in ah genkhawl maw tawh. In ah Nipi zawh ni nih ni. Tua ciang Nipi zawh, sorry, ni nih ni pen genkhawl. Ni thum ni pen piangtakpi maw. In piangtakpi. In ah tua ciangin ah aman sum bangzah tawh zuak a leh Jesu pen dangka 30 tawh mate. In ah dangka 30. Tua hun lai-a sal khat, sal sila mate. Sila khat hi man pen dangka bangzah leh 30, in ah sila khat dana a zuak ci mai ni maw. In tua ciangin ah Nipi zawh ni li ni pen nitak an nek nunung maw tawh, the Last Supper a hia leh, in ah the Last Supper. Tua ciangin ah Friday pen bang hia leh, amah a sih dingin ah a kithukhenna, bang Friday kici a leh, Good Friday. Bang hang good kici a leh, sihna pen hoih maw hoih lo? Hoih lo, ahi hangah bang hang good kici? Bang ci teitei a. Hoih lo, Bad Friday ci lo ding maw? Ci ngei kai ve ken. In ah amah a sihna a hoih, a kicihna hi lo zaw in ah, amah a sihna tungtawn a nuntakna i ngah theih nadinga tua Good Friday kei ban tua dan la ziau lele maw. Manglai khawng pen siam khol lo ka ci ken, simple sak ziau lele. Tua leh man ziau ve maw. I ngaihsut sut leh a phi khawng om lo thei maw. In tua ciang ah Sani ni ciang pen Judah in ah a lehhekna maw, tuate. Tua ciang ah, Nipi ni ciang pen bang ci a leh, a mai Nipi ni pen bang ni kici a leh, thawhkik ni Easter Sunday maw tawh. Easter Sunday, in ah Easter Sunday bang kici kha zel maw. In ah yang in ah Easter ahi lo deuh pen hi. In tua hi in ci-in ah Easter Sunday hi. In tua hi in ah, Jesu pen Luka i shutdown maw, Luka i muhna tua tawm khat simsuk ni. Luka a lian 19, tawm khat hong sau pian in ci-in ah, 19, 28 panin ah 44 maw, 44na sung ensuk dih hiang. In ah, tua a gen khit ciangin, maw tawh, tua a gen khit ciangin ah Jesu Jerusalem khuapi ah pai dingin a pai masa hi. Khuapi ah pai dingin a pai masa hi. Jesu in Olive kici mualah a om Bethphage, mate, khua ah, Bethany khua a naih ciangin a nungzui nih sawl a, na mai uh ah a om khua ah pai un. Tua khua ah na lut uh ciangin kuamah, simkhawm ni leh. Tua kha na lut ciangin tuan ngei loh na, kuamah tuan ngei lohna, sorry, kuamah tuan ngei lohna khau kikhihsa a om lano khat thakhatin na mu ding uh hi. Lano khau sut unla ka kiangah hong paipih ta un. Mi khatpeuh in bang hangin lano khau sut na hi uh hiam hong cih leh, Topa in a deih hi na ci un, ci-in a vaikhak hi. Tua tawm khat khawlpak ni. Topa in a dawndan uh bang ci a leh, mi khat in ah bang hang ci hong dot leh, Jesu in pen bang na vaikhak hia? Topa in deih hi. Simple mahmah maw hih pen, simple mahmah tawh kibang. Ang pen i nuntakna khat veivei maw, bang hang hong kidong thei dei ve. Na nuntakna sung na ngaihsun leu cin ah, bang hang tua ci ni hiam, bang hang tua, bang hang tua, bang hang, bang hang maw tawh. In ah a diakdiak a khentatna khatpeuh, khensatna khatpeuh ci ni, decision khatpeuhpeuh. Innkuan sungah i bek zong e, nupa kikal ah i phial zong maw, i sep khat i hong min leh, a ki leh, gentehna bang, gentehna pong in ah stock leite bang ci pong dih ni. A stock dam lo tam thei keng in ah, stock leite bang en lei ci ni. In ah hong kah, a lem a le ci ni, a sen pia le pen, lungdam a ngei thupi ci e kici. A lem kia le pen kong cih mah hi. Nong dot masak loh kici e maw. Nong na kici hiam bel thei lo, um mawh pong kai ve. I gen omna pen tua dan khawng om thei e maw. In ah a yang a pen Hih mun pen bang hiam, bang hangin ah la na hi uh a, a hang pen kua tungah tusak hia leh, Jesu tungah. Topa in deih hi, Pasian in deih hi. Halleluiah. Topa in deih hi. A ci thei dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I nuntakna sungah i tel loh tampi om hi. Amau zong hih pen tel lo ding uh hi. Hih mihingte ngeina hi leh pen bel a kituangsa bek tham lo a, bangci dia a zol, na kha lo a zol hi kei vaw. A zual mate, a zual. Tuangtuang leng bel zol cinin maw. A vanzatte zol cinin, a hangin a to le gen, i pau lam na pong hin maw. A kikhial mah hi. Hong van khan keng mai ning. Ina a zual cini. Ina a ganhingte pen tuangtuang le kizual ahi ve. A zual ciangah a kituang pan hi zaw lai ve. Ahi a leh. Ina a zual lo pen sakol khawng bang kizuak ahi mah thei dih ve. Hi Oklahoma le Texas khawng bang pen cowboy state a kici zong hi na maw. Green country. Ina tam mahmah maw. Ina sakol tung kituang, sakol kisin. Ina tua a zuakten a zuak uh ciang zong pen hoih taka a zual khinsa bek maw taw. Pong tua zah tuang ding cih khawng, amah a detail a puan khala tua silh ding cih khawng a kipan amau rule tampi nei. Ina hih munah pen bel amah a zualsa bek a kizang. Hih leitung ngeina hi leh. A hangah pen hih munah pen a zual nai lo. I zakzaksa mah bang maw taw. Tamveipi i zakzaksa bang. A zual nai lo. A zual nai lo, a kisin nai lo. Lano, la sungah zong maw taw, a kisin nai lo la pen Jesu in ah deih hi. Halleluiah. Ina a zualzualsa, a kizangzangsa pen na, gentehna a kizangzangsa pen na sam henla, ci mai ni, Jesu tuang leh pen mite in ah, aw, ahi ding mah hi ei zong ci kha ding maw. Ina ahih kei leh a tuamtuam om ve. Tulai dan ci ni. Hih Jesu pen Jerusalem sungah a lut ciangin ah muhna tuamtuam, Hosanna, Hosanna, hong huh in, hong hon in, hong kum in, ci-a kingen cio. Ahi a, mipite in gen, hong hon in. Ahi hangah tua lakah zong muhna a tuamtuam na mai ve. Pharisee ten pen amau bangci dan a na mu. Hih pa pen, cin amah a mawh nading zong e. Pharisee te nasep bang a leh mi mawhna zong hi mawk ahi ve, mi mawhna kawk ahi a leh. Lai Siangtho kei ci lo maw, Lai Siangtho en leng kithei. Amau i naseppi, Lai Siangtho sung khempeuh i etteh, Pharisee te nasep lian pen bang hiam cih leh mi mawhna zong. Mawhna zon hi lian ahi ve. A kuan khasum piam bel thei lo maw. Ina amau a temple ten bel pia zong hi thei in cin amah pawlpi, amah ton lai-a biakna kaiten cin hi maw. Ina amau naseppi pen mi mawh zong hi mawk ahi ve. Jesu in bang a ci diam? Tua nun bang a khial diam? In bang a pau khial diam? Amau pau khialna tawh thangsiah kikkik e. Halleluiah. Teci pang khawng, hunzang khawng, lasa khawng om ciangin ah mi khialhna a pang dingin ah Pasian deih maw deih lo? Deih lo hi. Halleluiah. Pharisee te bat sawm lo diang. Mi khialhna bat sawm lo diang. Pharisee te a khialhna bang a khial diam ci ngak en uh hi ve. En tua ciangah Zawmahte leuleu in ah pen en cik uh hi ve. Ahi a leh Zawmahte, Zawmah zong om hi ven maw, Zawmahte, amau Zawmahte i khut sung hi ven maw. Ahi a leh Roman Empire hi in ah Zawmahte in pen bang um sen, hih pa in ah, hih pen kumpipa ding, makaipi ding uh ci ahih manin ah, Judah kumpi ding ci ahih manin ah, ei i panmun ung hong buluh kha diam? Mate, i tutphah hong tuh kha diam? Bangci a hong sawnkhia diam? Aana hong tuh diam? Ci amau pen a na en gige. Amau lam pana pen sep theih sem a sem dia a ready. A vui a tang tawh a kiging uh hi ve. Roma ten pen, Rom ten. Ahi hanga hih mipi leuleu lak pana pawlkhat leuleu in ah hong hun un, hong hun in, bangci a hong hun in, hong hon in, mate, honpa, gumpa, hong gum, hong gumkhia in. Tampi tak hih study a kibawlte pen tua mi tampi tak hi a lungsim vuah. Jesu pen bangci dia leitung kumpi dinga ngaihsun uh hi ve. Ahi a leh leitung kumpi bang hiam cih leh Roma kumpite hi, Roman te hi simmawhna om, amau sal bangci a sila dan khat a ci mai ni. Amau ukcipna, ukna, buluhna sungah om ahih ciangah pen a mipite lungsim sungah pen hong honkhia in cih ciang pen Roma gilo kumpite kiang panin ah hong honkhia in. Jesu pen a Roma galkapte kiang le ap hi lai ven maw, mipite in a mai kal sungah ci mai ni. Ina ap hi ve. Ina amau i ngaihsutna pen hih ukna pen, hih ukna pan ka suahtak theih nading un ah tulai kampau le tawlanyi, revolution, mate, ahih kei leh diplomacy kampau le liberation, liberation zong kici, revolution zong kici in ah hih amau i ukna buluhna sung panin ah a suahtak theih nading pen amau kitangsap e. Amau muhna maw. Bang hiam cih leh Roma ten ukcip, gilo, sal. Ina Paikhiatna sungah pen amau pen Egypt gam sungah kum 400 le bangza le kum 30 sung banga na om uh le sala om. Mi kiangah sala om pen nuam lo. Mate mi ukcipna om nuam lo. I gen theih zel mah dan Pasian bel thakhat a kum khat kum nih tawh na beisak pak lo maw tawh a kum 430 tak. Pasian zong a lungduai ci ding maw ai kei leh a mi a bang ci ding Pasian a dawng lo hiam maw tawh. Kum 400 khang tampi ding maw. Ina ei zong Pasian pai kik nai kei leh bel bong ciang suakta ding kigen thei lo maw. Ina tua hi ina mi ukna nuai a mai cia amau i lunggulh pen amau lametna pen bang hiam cih leh hih leitung political leader maw tawh hih ukcipna buluhna panin ah tawlan khia ding kumpi ang sem ding ina hih Judah mite pen suahtak nang pia ding Roma-te khut sung pan tua pen amau i suahtakna hong honkhian hong gumin amau i lunggulh mipite lunggulh le lamet tua na hi. Ci mai ni maw? Ina pawlkhatte hi lametna ci ni. In lametna a tuamtuam tawh pai ve. Denai cih banah Pharisee-te leuleu pen bangbang a sem zong pen a mawhna zong ding a khialhna zong ding bang a paukhial tam maw? Bang phawk ka hiam cih leh tulaitak i kumpipa bang phawk kai ve. Vanman khang e cih leh kumpipa hang e. Ina gal kido lo ina mite nong simmawh leh lah kumpipa khauh lo e ci. Gal kido ina mite zo cia cih lah i kumpipa hang ina datsi man kiam e. Na zau hia leh i mu hia? Online ah maw? Ina news-te bangah diakdiak ina a news-te bangah a group a om ngiat ai ve tuate pen a group a om ngiat. Pharisee-te zong a group a om ai ve maw? Pharisee nam a group a om ai ve. Tua mah bang tulaitak America zong pen a mi gen si ngiat ding. Tulaitak i kumpipa na bangbang a sem zong pen a sia a hoihna khat bek a mu lo. A sia lam vive a mu. Kei ban kei ngaihsutna takah bel khat bang muhsak bek leh kilawm sa e maw? Pharisee-te na lawmlawm sa maw tawh kiawihuai sa lo kai ve. Hih zahtak git lo zong maw? E maw khat bek zong hoihna mu lo. A pau khempeuh a khial a negative vive a mu. Ina tua i kumpipa zong a hoih tampi mah om e maw? A sepkhial zong bel om kha inteh mi ngaihte maw? A hiangah pen hih sem le la tua ci kici, sem kei la tua ci lo kici. Hih bang haksatna munte ah pen suahtakna kitangsam hi. Halleluiah. Ina hih tulai hih hun lai-ah Lai Siangtho sungah a gen mah bangin ah suahtakna amau kitangsam ahih manin ah ukcipna sungah om ahih manin ah ukna buluhna nuai-ah Roma kumpi buluhna nuai-ah om ahih manin ah amau suakta nuam ahih ciang hong hon in ci-in ah mipi in ah tangko in ah gen uh hi. In den a nuai-ah tawmkhat ensuk lehang 32na sungah a sawltakte pai uh a Jesu cih bangin a mu uh hi. Jesu in pen Pasian ahih manin ah a omna mi muh nai loh khat ci ni maw? Tua takah tua om tua pai leu cin tua ci ding hi ci pen aman na thei khawl. Mihing a nungzuite le tua mite muhna mihing mah ahih hangin ah aman Pasian tapa mah za a za ahih manin ah aman thei khawl hi. Ahi hangin ah hih munah lesson i lak ding tampi lakah khat pen bang hiam cih leh hih a sawltakte in maw tawh hih a sawltak a sawlten a kam sawlten ah um uh hi. Halleluiah. Um uh hi. Pai uh hi. Pai in cia cia pai. Amen. Amen. Amah a mu hi lo, a thei hi lo, GPS tawh pai cih bangte pawl hi lo. Nang le kei i nuntakna sung zong pen tua dan a Pasian sawlnate i up ngam ding kitangsam hi. Amen. A hiang tua upna tu kha pen bang kha i pak a leh i bulphuh pen upna tawh kalsuan kha. Amah pen upna tawh na kalsuan uh hi. Muhna tawh bang cia leh a kalsuan hi lo a upna tawh a kalsuante i hi hi maw tawh. Ina Lai Siangtho cih mah i bulphuhna sung mah banah amau upna tawh na kalsuan uh hi. Upna tawh thu mang uh hi. Amen. Upna tawh thu mang ni na kici vo. Upna tawh thu i man ding kitangsam hi. Tua pen i theih loh hunte piang thei ding hi cia i upmawh loh, piang thei lo ding hi cia i ngaihsutte na tawmah zong pen upna tawh i kalsuan ngam ding kitangsam. Abraham inah maw tawh Abraham inah a upna tawh um inah tu a cia leh hi lo hi. Um ahih manin bang a leh kalsuan ngam mawk hi. Amen. Um ahih manin kalsuan ngam hi. Upna i cih pen tua hi a guai. Inah zani zong tawmkhat gen inah kong behlop nop khen bang hiam cih leh upna tawh i kalsuante maw, ei updan le ei lametdan i khol lo hi. Hih munah pen Judah te na kileh hih Jews te na amau i upna le lametna pen bang ahi a, naingan yi political leader inah tua a tawlan yi gaungsau dinga Jesu a um uh ahi ve. A deih uh a lunggulh ahi ve. Zong a kisap uh. Yang pen Jesu hong pai ciang pen tua lo lua kisa bawng buk ah hong pai khiankhian inah maw tawh. Inah la ai lai maw, sakol khawng sai khawng inah thukhat. Am lo hiam thei lo maw, tua lai bel gen lo ahi teh. Am lo bel gen kei nin. Inah la hong tuang, tua na tawm pen a la pen a kizang nai lo hi lai sawnsawn. A le mahmah ci ni maw. A thumang nai lo. Mata a lu thumang nai lo. Ei lakah zong a thumang nai lo. Pasian thu a mang lo i om khak le mataw, Pasian hong tuang le pen mang ding. Halleluiah. A le khawng i om khak le zong maw. A le khawng zong i om khak le Pasian thu mang ding hi hang. Pasian Jesu kituangsak ni. Amen. Jesu hong tuang le lem ding hi. Bang hi ciah Jesu a tuan ciangah pen a la pen bang tungah tuang a leh, tui ngap a ci a leh, bang tungah pai kha la, la pen? Puan tungah, a kiphah tungah maw, a kiphah tungah a la pai hi. Ina a la zong pen nidanga pen buan lak khawngah mataw, ina guah lakah, ling lakah mataw, ina tampi lakah a pai hi. A pongmana pai ci ni a ngeina. Ahi hangin ah Jesu a tuan takteh amah in pahtawina ngah hi. Amen. Jesu i sungah hong om leh, Jesu i kituansak a leh, ina Jesu ina thu mang ngeungeu ding hanga. Halleluiah. Halleluiah. Jesu thu mang ding hanga, Pasian thu mang ding hanga, ina en zong pahtawina ngah ding hi hang. Amen. Ina na haksatnate pana Pasian ah mite na hih a le hi vaw, hih a kizang nai lo hi vaw, experience nei lo hi vaw, hih kizang thei kei ven taw a cihna tawm pen Pasian a dingin ah, Pasian gam a dingin ah mataw, i mapannate ah Pasian in ah thupha hong piangsak ding hi. Amen. Tulai pau leh kei Lai Siangtho sang kah nai kei veng aw, cite pawl maw, pawlkhat ten ah. Ai kei leadership tentan kah nai kei veng aw. Ai kei leh kei sum nei kei veng aw. Kei background nei lo. A kuaman keng pi mu lo mataw. Ai kei khuata pan cih khawng e. A tuamte i ciang pia cet ding tam mahmah maw. Ina hiang pen Pasian hong om peuh leh. Halleluiah. Ina tua pen pahtawina ngahsak ding. Ina Jesu hong tuang leh hong makaih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Amaute in ah lano Jesu kiangah paipih uh a, tua pen amah upna tawh thumanna hi. Upna i cih pen bang a leh, bang hi a leh, thumanna hi. Um cia khawl hi lo. Upna pen action hi. Hi dan in ah amang a lai in a ngaihsun leh upna i cih pen upna hi ziau. Oh, I believe it. Action lo tawh kibang ahi ve maw. Ahi a abstract noun. Mate faith. Oh, I believe it. Ahi hanga pen ei tapidawte nuntakna Lai Siangtho gen pen upna i cih pen sepkhiatna hi ngiat hi. Halleluiah. Paikhiatna hi. Abraham in ah a up pen um in ah khawl ci lo. Um ahih ciangin ah bang ci a leh a up manin ah paikhia. Elijah, Lai Siangtho sungah Pasian mizatte khempeuh um cia khawl hi lo. Um ahih man paikhia hi mawk hi. Tu in ah Pasian i hong hopihna, ahih leh Pasian i sawlna i ngah leh pen khawl lo ding, pai ding hi hang. Halleluiah. Pasian hong hopihna a za zong tampi tak om ding hi hang. Hong hopih toto lai ding hi. Hong sawl leh pai in. Amen. A ci nin pia kei ci ken, paulap ken. Ina zania ka gen khat pen, ina nang zom kik pak leng ah, ka thubulphuh ahih kei leh ka ngaihsut mahmah thu khat ahi ve. Bang hiam cih leh Paul in ah ka sungah ling om ci ven maw. A sungah hong sun bang om ci leh ling om ci ngiat hi. Aman pen Paul i cih pen Pasian mizat mataw, na lamdang ama tungtawn pan a piang ahi ve. Ahi a, ama tungtawn pan na lamdang tampi piang. Gul gu neite na tawmin tu in ah bang ci a leh bangmah ci lo mataw. Ina tembaw khawng kisia zel mataw. Macedonia khawng khualzinna tuamta lauhuaina tampi om. Mite na sat vua hi lai maw. Ina ahi hanga pen amah Pasian in zang mahmah amah ngiat na lamdang bawl thei hi napi in ah, ahi hanga pen tua a ling pen Pasian in lakkhiatsak lo ciciat. Halleluiah. Ina Kawlte bel paunak neina bang ci a leh mama taw, shini, mate taw, sitama. Ina tua pen ka phawk khat ah hih thugente khawng e, pulpit khawng i din ciang kipaukhial thei mahmah e. A sitte pen paukhial hi zaw hi ve. Lai lian sim le a lai bek sim den leng bel kikhial khol lo maw. A khial zong bel om thei ci ni maw. Ei lai khawng hi leh, ahih kei leh i na khat nop i sak khol lo hi leh, i gentehna pen a kikhial thei. Sinite zong khial thei. Ahi a leh ina siavuante zong bang ci a leh si thei. Ina hih munah pen amah pen na lamdang a bawlbawl pa hi aw, Pasian in sep pa. Ei hanga pen aman bawl thei lo ding maw leh, Pasian in ah ompih lo maw leh, ompih lua hi. Ahi hang Pasian ah lakkhiatsak hia leh, lakkhiatsak lo. Tua pen hih pen tuhunah ngaihsun huai mahmah sa kai ve. Tuhunah na ngaihsun leu cu a telsiam den Topan thupha hong pia hen. I thungetna, i lunggulhna, lungkhamna tampi tak om ding. I gen zel mah bang leitung pen a bei lam manawh ta ahih manin ah hoihna sangin ah siatna hong om zaw ding maw taw. Lai Siangtho a gensa in ah siatna tampi hong om tektek ding hi. Ahi hang tua hunte ah ei pen i khauh ding kisam, i upna pen i khauh ding kitangsam hi. Aman ah Pasian in ah, Pasian bang tawng nong ding in ah ka ling laksak lo. Pasian nang a man takpi na hih leh, nang i na sep, ka sep suak ding nong deih takpi leh ka ling lakkhiatsak in, Cian Pasian kikalh thei e maw. Pawlkhat ten ei tulai bang hi leh kikalh thei e. Eng Pasian bang ci a leh lakkhiatsak lo. Aman bang ci, ka hehpihna in, Pasian bang ci a leh, ka hehpihna in ah nang a dingin kicing hi. Hehpihna maw leh, tua natna pen hehpihna maw leh. Khatvei ciangin ah siate khawng cina thei e. Cina bek lo a si thei. Si thei bek lo a si hi lai ve maw. Nung deuh bang maw tua hi thu sa maw. Ina si vai mate. Thu ngetsak hi ve maw. Damna ding ci dih ta ngen. Dam tuan lo. Pastor pipi khawng kici thei maw, pawlkhat ten ah. A tuamtuam gen thei a min. Eng pen, ei thum ten ah, halleluiah, Kha Siangtho tawh a kalsuan ten pen i ngaihsut ding pen bang hiam cih leh, hih Paul uh dan a, tua Paul uh i nuntak zia dan a maw, tua i ngaihsut theih ding kisam hi. Tua pa tua ci teh, tua ci hi, ci a paulap kizong thei, Pharisee te dan maw tua, a tua cih man hi, a tua cih loh man hi, a tua pau man hi, a pau loh man hi, a sep man, a sep loh man hi maw tua. Ina a reason, a ciangpia ciat pen kizong thei. Eng pen ei thumte pen tua dan dih lo. Kha tawh a kalsuante pen Pasian i deih dan tawh a kalsuan dih teng. Halleluiah. Stephen te khawng amau a sih dan, Pasian thu nungzui ci-in ah a sih dan sihsia hi ve a hia leh. Sawltakte zong i theih theih mah banga a pungbul le aw, a kitan aw, a ngawng kitan aw maw tua, lipkhap huai peuhmah maw tua, a ngawng kitan aw, sihsia a si vive, singa tawh a kiphel kha maw, lai maw, sihsia a kisi. Tua leh Pasian om lo maw leh, Pasian ompih lo maw leh. Kawlte, Kawl la, Kawl pau ah ci dia maw. Paunak khat hong gen pong leng ah, man cian neh bang ci a leh, nan thuat makai bu maw tua. Amau lametna, hih mipite in amau lametna pen political leader, a tawlanyi makai ding a um maw. Ina hih amau i ukna buluh sung pana a suakta dia lamen uh ahi ve. A yang a pen amau a nan thuat pen bang, tua na hi peuhmah lo, na kilehbulh. Nang le kei tawh i nuntakna sungah tu laitak na haksatna bang hiam? Thu zong ngen mah ni. I lung zong khamkham a inteh. Pawlkhat kibang lo dek ka cih manah pawlkhatte sum le pai zong hi thei ding hi. Pawlkhatte pen thu le la hi thei ding hi. Pawlkhatte lumu i piatana zong hi thei ding hi. Pawlkhatte innkuan sung vai zong hi thei ding hi. Thu ngen hi hang, antang hi hang, i lametna hi, i lunggulhna hi. A yang a piang taktak tawh hong kilehbulh thei ding hi. Mate, tukum pen kum tunga, tukum pen, tuni 26 pen piakkhiat kha. Mate, mi tampi huh kha. Ta ken. Ina mi tampi huh zo ding kia. A yang a, taitai saisai i ci diam bang hiam thei lo, zet nai diam thei lo. A tua penpen a pen, a kum tung, a kum lang zong cing nai lo maw. Tax file kik ding bang kingak lah, kigalet kei. Om thei ve, na om thei ve a. A kituak kha om le lah. Halleluiah. Telsiam ding a. Kha sungah tha la ding hi a. I sawm penpen khawng ciangah pen, maw tua, a kilehbulhpi khawng om zaw thei, haksa zaw citciat thei. I paycheck khawng kiam thei zaw sawp a maw. Piakhia ding, Pasian a ding mite tampi huh ding cih i khentat hun hun pen ciangah, tua kha, a kila tua kum ciangah pen zetna hong lut zaw thei a, haksa zaw deuh thei. Hih nungzuite mahmah in ahi zongin ah, Lai Siangtho i et ciangin ah tua dan a tuak vive hi. Pasian i zia, tua i ciangah pen Isaiah sungah bang, Isaiah lian 55na sungah bang hang hiam cih leh keima ngaihsutte pen bang ci a leh nomau ngaihsutna bang hi lo a, ka paiziate pen noma paizia bang hi lo hi, Topa in a ci hi. Amen. Vantung pen leitung sangin a san zawk mah bangin keima paiziate nomau paizia sangin sang zaw a, ka ngaihsutnate nomau ngaihsutna sangin a sang zaw hi. Pasian i geelzia, Pasian i ngaihsutzia le ei ngaihsutzia kibang lo. Hi mawk hi. Kibang lo. Tua pen i phawk gige den ding. En kitheih napi-in ah kiphawk kha lo ahih ciangah pen i lunggulh dan, i thunget dan, i ngah lohte pen Pasian pen kinuaksan kha thei. A bang ci lawmlawm hiam Pasian maw taw? Ahih kei leh a kei bang mawhna kei, bang khialhna hiam, a bang ka hiam? Ina, ei le ei a kimawhsak om, Pasian a mawhsak om maw taw? Ahih kei leh kuamah la mawhsak tuan lo hiam, a thadah a cip zong om cih bang maw, tuamtuam ci ni. Ina, Pasian la mawh tuan lo, ei la mawh tuan lo, lumcip maw taw, lumlum leng kihau ding hi a cih dan a maw. Nidang a, a gen dan a, lumlum leng kihau baih hi ci kibel ina. Om thei e maw tua dan. Lametna om lo thei e. Lametna hi mingmeng thei. Nam, mate nam. Hik milmel thei. La na la sa lo. Lum la lum lo. Bang ci a. Vot la vot lo. Om thei. A laklawh piak ki om thei. Ina hiang a pen, Pasian a pen, ei a tawh kibang lo e. Ei muhzia tawh kibang lo. Ei geelna pen, tukum a diakdiak dena, na kiamna, kum thak tungah na kiamna pen a tuam hi kha ding. Hiang tu laitak a na dinmun lian pen, na nasepna pan, na win ngoi zong, na stock ahi zong ci phai ni maw, stock bel zong nei khin sam khan a, i gentehna pong hi na, loan ngah kei tai cia. Ina, baih lam e maw, a lawh stock hi ziau ina. A dang sang gen baih zaw cia. Ahi zong, ahih kei leh, nasep le na bawlna maban. Maw taw, na khasum khanna khanlohna ahi zong. Na lametna tawh kibang lo thei kha ding. Ahih kei leh, na inn bill, na tui bill, na lo bill, na mawtaw bill ci mai ni. Bill khempeuh maw. Ahih kei leh, inn lam na ding ci ahi zong ina. Innkuan sung. Ahih kei leh, na tate. Tukum pen Pasian tawh kikhol kum, Pasian cian zungthuk kum. Deta kiap. A nga pen a zungthuk ding kum penpen a Pasian tawh kigamla tektek maw taw. A om thei hia leh. Om thei aw, om thei. I zungthuk theihna nga bel lam khat ah pen ei lam pan i sep bel kisam e. A zung mawk thuk lo. A zung pen mawk kip khol lo hi. Tulaitak pen kei no zong tampi inn nupi kei sam luang maw. Inn nupi tampi zong hi nu cina khaici kivawh ve. Aia, khaici kivawh. Ina, kuang neu sua kikoih. A zung tawm cik hong peu. Ina, lei, tui buah kul e. Aia leh. Tui buah kei leh. No, na tua ci ngen hiam thei lo. Ko bang, nidang a, nungkum ciangciang bang maw. Hi rose khawng ci bang, hi pak sai, pak bel kei zawn a bang cia. Hi singgah te lei e, a bung tawh lei. Suan ding, suan ding ci kisuan man lo hun kisop toto e bang lo teng tawh kisop toto. Keu gawp e, na si. Apple kung khawng maw. Am ngei na maw le bel thei cihna hi ve, experience ngei cihna maw. Hi suan ding ci. Ina, tui buak zel, a hun kisop toto, a tua kisam, tua kisam cihna. Hun tawh keu ina si e maw. Zung thuk hak ve maw. A zung thuk taka lut ding a bang kisam hia leh, bang buah kul. Tui buah kul. Tua cianga, tua banah, pak bel sua, koih nisa koih koih leng, a zung thuk dia. Lei sungah, lei sung na tawm a pen bel, koih ziau leng, a thuk dia. A thuk pian ma tawh i tawh kul e maw. I upna, halleluiah. I zung thuk theih nina, Khazih sua i zung thuk theih nina, Pasian tawh thuk tak kizop kul hi. A thukimte lungdam ko ni, khut bena tawh beng ni. Ina Pasian tawh i kizop theihna, a thuk theih nina, amah tawh i kizop, i zung thuk theihna dina, lunggulhna ciang tawh lem lo hi. Ina thunget cih pen sen khat bek hi pan hi. Halleluiah. En dong i sep ding om e. Upna tawh thu ngen, man mah. Ang Pasian vantung pan khia dih lo e. Hei hiah na zung ding. Ai ka, hiah na bangcia, na mi awza ding ciang khia dih lo. I mi awza hiah Lai Siangtho Pasian kammal thungetna. Halleluiah. Lai Siangtho simna. Tua tawh a kithuk ding e. A kithuk lut ding, a kikip ding e. Halleluiah. Ina tua i lut theihna dina, i zung thuk theihna dina, ei lam pan zong thungetna ciang tawh khawl lo dianga. Amen. Sepkhiatna tawh kalsuan diang. Upna tawh kalsuan diang. Amen. Pasian pen ngak cianga om lo diang. Thu ngenin ngak. Tua ciang tawh lungkim nawn lo diang. Tuhun pen dong pian un, mataw, dong pian un, dong pian, ai kei leh bang cia, leiza, hei tai maw, leiza tawh kikap ziahziah ven maw ah, Middle East lamah, leiza hun hi tai, leng ziahziah, khawl, sai pipai a kipai thei nawn lo e. Kei bang pawlkhat tenah, ei pen kua tenah bangbang a ci zonginah, sai pipai in pai lel ni cin. Kei bang kei ngaihsutna takah bel, thukim zo lo e maw. Sai pipai pen dak deuh sam vio. Tun pen hih semsem hun hinah a ci kai ve. Sakol leng maw taw, sakol kha nei. Min pian maw. Sakol kha nei pen tuan hun hi. Halleluiah. Sakol, i ci ciang telsiam ni maw, sakol. Amen. I Bible study te phawk ni maw, sakol. Hih leitung paizia pen hong tampi hong kipei ziahziah maw, a hia leh hong pai semsem e. In tua pen, ei pen, hih ci, a tuang ding ciang lo lai. A tua a sakol kha nei, hi lai ve. A sakol kha nei tung a tuang ding. Manlang mahmah ding cihna hi. Ina Pasian a dinga pen thu ngenin ngak cih ciang i thei nawn lo hi. Upna tawh i kalsuan kul hi. En initiative i bawl kul hi. Halleluiah. Pasian a hoih a sak ciang pen a ve. Kei tena ken na sep hoih ngah nuam. Cihna. A ngak ngak leng a lem dia. I sep a kul dia leh. Kul sam ve. A hia leh. Siau, ei lam pan bel siau ding e. Ei sep theih siau ding. Yang Pasian hoih sak kan pe ding e. Yang en pen siau lo ding na, na sep hoih deih ving aw cin i na ngak kei dia. Bang sem ni a na sep ngak. Na siau ia, siau nai lo. Koi cing piak thei dia leh. Ai thei dia leh. Pasian pen sem, Pasian na sem nuam lo mahmah i ciangah upna tawh kalsuan un hong ci ei ve leh. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitak na haksatna bang hiam? Ina huhna bang kitangsam na hiam? Gupkhiatna bang kitangsam na hiam? Pasian in ah tuate panin ah gualzawhna hong pia nuam hi. Amen. Ina tua ahih manin i nuntaknate sungah i ngaihsut dingah tuni in ah Palm Sunday ci-in ah hih nisuh mata, ina nisuh lam in ah Topa aw, hong honkhia in, hong gumkhia in ci-in ah gen hi hang. Ina ei a dingin ah a thupi mahmah pen hih pawl dena i gen mah banah mipite lakah amau i experience khat le khat kibang lo, amau lametna kibang lo. Tulaitak nang le kei zong hiah tu tiptep hi ve. I lametna kibang lo ding, i lunggulhna zong kibang lo kha ding hi. Pawlkhat tenah, den ciangin ah Asia sai pai ding ci khong na ngaihsunsun ta ding e maw? Pawlkhat tenah an bung khong na ngaihsunsun ta ding e. Ahi a leh Pawlkhatte na inn ah, ai kei pawlkhatte zi pai ding, pawlkhatte zing ciang kha kithawi nading maw taw. Pawlkhatte pen den ciangin ah inn na sem ding ci bang. I ngaihsut, i omna a kibat zenzen hang maw taw, i zak a kibat hang, i ngaihsutna kibang khin lo thei kha ding hi. Pawlkhatte pen aw Sia Sian Pu sawt sia a ci om ding ve. Thu taktak khat hong gen ning e. Veina le itna tawh thu i gen ciang maw, tom kisa mahmah. Sin o, sin vo no, sin vo. Hih pulpit tung khawng i pai ciang maw, vei takpi om ciang pen tom kisa mahmah. A yang a, a nuai-ah i tut ciang pen sau kisa mahmah leuleu. A no bek hi lo, kei zong tua ci. A yang Pasian thu i cih pen, halleluiah. Am ding hi hang. Amen. Am ding hi hang. Halleluiah. Am ding na kici dih vo. Kikhawm pawlkhat bang pen bangzah ta uang hiam cih leh, kikhawm pai nai lo. Tuni kikhawm a pai nai lo maw? Tha dah sa mei ci pah malam om thei. Sawt ding hi, hi mawk ai ve. Ngaihsun pong e. Pasian thu pen bangzah ta, Pasian thu bangzah ka la ding hiam maw taw? Pasian kei a ding a bangzah ka mong gen ding hiam? Bang hopih ding hiam cih ngaihsutna tawh a kipai ding e, ahi a leh. Ahi a. I thukim hia? Hang tua hi lo, Pasian biakinn pai ding a, a thadah sa kipai e. I lamet dandan a Pasian thupha hong pia hi. Amen. Amen. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Tua ciang Pasian hih nong pai ciang bang lamen hiam? Pasian kiang pan a hopihna na lamet leh hong pia takpi ding hi. Hang pa thadah sa mei ciang nong pai leh bel na thadah tawh ciah lel ding teh. Maw, ihmut suak ei, ihmut suak tawh ciah lel ding teh. Bangmah phattuam nam lo ding. Thugen te na gengen hang maw taw. Ina gawlpuak zen ina gen uang ina a khiatna om kei. Kei a ding phattuamna om kei. I theihsa i zaksa hi ci lel ding uh teh. Ka gen theih zel man an khawng pen i neksa mah buhsih bang kei bang. Buhsih bek mah duh e maw, a tamzaw ci ni. A tamzaw duh. Buhsih ne kei leng bel hoihsa e maw siavuan ten. Buhsih khawng khauhsawi khawng ne kei leng hoihsa. A buhsih pen kizongsak kei bang a buhsih lo tawh limasa zong bel om e maw. Kei bang Pasian thu khawng i zaksa mah zaza leng nuamsa. I simsim leng nuamsa maw taw. I lot ngahsa khawng lot ngah ngai na, ngai ngai leng nuamsa e. Eng pawlkhatte tua ci lo. Pasian thu i zaksa, Lai Siangtho a tua i zaksa. I zak loh, i zak ngei loh pen hong kisim a hong kigen leh pen bel a man lo khawng na hi thei zaw. Bang ciah Lai Siangtho kikhel lo mawk ai cia maw. I ngaihsut dia maw. I telzia kikhel thei, Kha Siangtho hopih i telzia kikhel thei cih bek hi na. Eng a pen a thu khawng, a thu paizia, a thu luanzia khawng a lamdang luang kigen leh pen Lai Siangtho i nak taih mahmah ding kisam cihna i telsiam Topa'n thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho pen i zakzak mah, i neknek mah, buhsih zong i neknek mah in a thang pia hi. Lai Siangtho zong ka simsa hi ci kei un. I simsa mah nene ding, simsim ding, tua in thang pia ding hi. Halleluiah. Ka nek nai lo cih na, buhsih ne khinsa ka hih ciang ne nawn kei ne ci lecin bang ci ding, na nek loh tawm ve. I nek ngei loh lah tam man zel ahih ciang maw, pawlkhatte bang. Hua sai pipite bang maw. Kum khat a khat vei ci khawng maw. Khat vei bang. Khat vei kei na, sia teng bang thunget a hong pai ciang a pen i nek ngei loh loh khawng kine maw. Sai pan a ci khawng a tuamtuam huan e. Tuate bang, tua lai teng bang pen i weight khawng khang e maw. I pong khawng bang khang. Tun pen siate nen le ciang thawng kiam kik e maw. A sawt lo a pen khang kik ding ci khawng e maw. June kha, July kha, bang hiam ciang khat in a, kum bei kuan ciang hong khang kik ding ve. Ci khawng e. I gen nopna bang hiam cih leh, Pasian kammal pen i zaksa ci lo ding hi hang. Simsim ding hi hang. Bek tham lo bang ci leh, dena i lungsim zaw bang ci ci ding a leh, ngaihsunsun ding ci mawk ai ve. Ama thu bang ci leh, sun le zan in a ngaihsunsun ding hi hang. I haksatnate ngaihsunsun lo ding hi hang. Haksatna om lo ci lo ahi aw. Ahi a leh, Salan a gelhpan zong ci ni, David le a lawmten ci ni maw, amah bek gelh lo hi teh. David le a pawlten pen haksatna pen om lo ci peuhmah lo. Amah zong haksatna om lua. Ahi a leh, om lua kisa, Pasian tungah mawh, mite tungah mawh maw taw. In a tate khawng in a lehdo. A tate in a delh, a that ding a, a tate in delh. A ta la si, ci khawng e. Amah la mawh. I nuntakna sungah kamsia i kisak hun nuam kha ding hi. Lai Siangtho suate zong ei dan mah na hi hi. Ei thuak mah na thuak hi. Halleluiah. Haksatna na tuak uh hi. Innkuan sung haksatna amau zong na nei lua uh hi. Na nei. Ei bek hi lo. Pasian tate in innkuan sung haksatna om lo ding ci-a Lai Siangtho a gen lo e. Haksatnate gualzo ding cih bek hong gen. Halleluiah. Nang tawh kong om tawntung ding cih bek gen. Inah koikoi na om zong kong ompih ding cih bek a gen hi. Amen. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tulaitak i haksatna bang om hiam? Na haksatna bang om hiam? Sangnaupangte zong om ding hi. Hong gen loh hang maw? Amau haksatna tampi om hi. Kei bang theihpih kai ve. Amau high school pen junior hong tun ciang pen senior ding ta. Koi college ka pai tam maw? Buai mahmah hi ve. Sangnaupangte maw, tulaitak no zong thei ding hi ve maw? Tua ciang senior hong tun ciang a pen bel final year hong tun ciang pen high school graduate kum hong tun ciang bang koi college ka kah takpi tam maw? Ka nu le ka pa'n lah hih hong deihsak. ORU a kah kha om ei lakah? ORU sangnaupang om hia? Om lo maw? Nu le pate'n ORU a deihsak lo om hia? Om lo, aw a yu kideihsak ahi ve. Biakpiakna tawh maw tawh, devotion kibawl hi, hi den kei, tua hi ciang maw. Ina, ai amah tua den kei pen ut lo hiam ci leng lah thei sam lo maw, amau thei zawn cina. A tua hang tawh pen hi thei lo thei ci ni, amau subject deih om lo zong hi thei maw. Hang pen ei deihsakna bang lo, naupangten pen aw a yu cih khawng a Pasian a private tata pen na deih lo citciat uh e. Thu kitam nget lua cih khawng mah maw tawh. Ina pongman a gilkial na thu ngaihngaih kul cih khawng a gen om e maw. Ina i gen nopna bang hiam cih leh ei deih a tuam, a piang a tuam, mindset a tuam, nanthut a tuam. Lai Siangtho zong tuate na om hi. Ahi zongin ah a phisinna, a solution pen Jesu hi. Halleluiah. Tua Jesu in ah na nuntakna sungah la tungah a tuan mah bangin ah nang le kei tungah hong tuanna ka leh pen i haksatnate panin ah gualzawhna hong pia ding hi. Amen. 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 In tua hi in ah i vekin ah dingto ding hang a, ki-apna khat nei ding hang. Topa kei tungah hong tuang in, Topa kei hong makaih in, kei hong hawl in, mawtaw hawl bangin bawl in, ka nuntakna na hong sem in. Nangmah kong deih hi. Hong hon in, hong gumkhia in, ka haksatna panin ah, tu laitaka ka van gikte, Topa gik lua hi, nangman hong dawn in, hong honkhia in, hong gumkhia in ci-in ah, tua ki-apna nei ding hang. Tua kawmin ah, dena la khat mah tawh hawsana.